Ruáingga koum ibá cida koum. Yián mani eén no de ki zulúmor juab di no zane de índila no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain ól, aziya onorálla hokkán hóbor loiyóre aigí. Te hokkán hóboror bútore onoráre aññí foóila cúruttu añárar Ruáingga koumor zibá néki kamandar Abu Ammar Jununi hafizahullar ekkán kilíp fúnaiyí, onorár yadgarilla bóliyóre. Yían kiyólla fúnaiyí de lastottú fúni faribá, incálla bekkún onorá guñça fúnile buzí faribá. Aziya tarík óilde 17 tarík, 5 mac, 2024, din óilde cúkkurbar. Te hokkán hóboror bútore foóila cúruttu ekkán añárar Arkanor Mongdur hóbor. Mongdur mazé ziyán néki endilla Borgozibil asé de asé, Borgozibilottú endilla kessú Ruáingga koumoré Mog bagir torfóttu kidnap gorí loi giyé goi, loi zai baade kessú Ruáinggare mari félai de endilla ekkán hóbor foóila cúruttu. Endilla hóbor ziyán asé de asé yían zanaiyé de e motabe tinnúa Ruáingga koumoré Mongdur Borgozibil hoódde yíanottú Mongdur uttor eriya Mog bagir torfóttu yar age ítararé kidnap gorí dóriyoré loi giyé goi. Loi zai baade Mog bagiye ítararé rakkíl, rakkí baade óite fare ítararé becá becí zulúm sitom ókkol goijjé, zulúm sitom gorí baade ítararé éçe kessú Ruáinggare mari félaiyé. Éçe ze tinnúa Ruáinggare dóri loi giyé goi de asé, íinor mazé ekzonor nam óilde Muhámmod Ayas, bafor nam óilde Muhámmod Siraj, ar ekzonor nam óilde Darullah, bafor nam óilde Hali. Yar baade areggúa óilde maiyafua, maiyafua zibá asé de asé íba óilde Abu Toiyofor bou. Fara óilde ítara Borgozibil Mongdu uttore. Toi éçe ze tinnúa Ruáingga manúic loi giyé goi de asé, íinor mazé zibá néki Muhámmod Ayas, yar baade zibá Darullah asé de asé, ítara duní zonoré Mog bagiye mari félaiyé. Yar baade ar Abu Toiyofor zibá néki bou asé de asé, íba zankari zanaiyé de motabe aijjó foijjonto óite fare Mog bagi ókkolor endilla ziín néki ítarar Ruáingga koumoré raké de ítarar ziín néki garat hoó, kundal hoó, ziín hoóibo hoóne ítarar kemor mazé Mog bagir brekor mazé aijjó foijjonto asé hoódde yían zana giyé. Toi yar baade e ze tinnúa Ruáinggar duwá morotfua uggúa maiyafuaré dóri loi giyé goi de asé. Toi ítara endilla honó fati loiyóre, endilla honó kessú loi baza nai de endilla manúic, zetará néki awam pablik ókkol farar mazé táke de endilla Ruáingga, buijjó né ziya? Toi ítararé sómma eggúa loi zai baade Mog bagir torfóttu honó golti, honó hosúri sóra dui zonoré mari félaiyé, ar zonoré aijjó foijjonto Mog bagir kastodir mazé raikké en hoódde eriya. Toi ocántir sáñte zana de Ruáingga koume, añárar Ruáingga koumor hálot bicí óile bicí nazuk gorí félaiyé, Mog bagiye sómma eggúa óile mari félaiyé, Ruáingga koumoré dóri loi zai gunárilor mone zen zen mone hoó en hoiyóre ocántir sáñte zanar. Toi yar baade báiyain ól endilla ar tinnán hañsé hañsé hóbor, añárar Busidongor ziyán néki Nakkaindong hoóde asé, Nakkaindongor mamala, ekkán 13 taríkor, arekkán 14 taríkor, arekkán óilde goto haliya 16 taríkor. Toi ziín néki Ruáingga loi Mog bagi loi baza asé de endilla mamala eriya. Foóila cúruttu 13 taríkor din Mog bagir torfóttu 11wá hañsé hañsé Ruáingga koumoré kidnap goijjé. Ze taráre kidnap goijjé de asé de thaim óilde endilla azinnar thaim 4gwáttu dóra dóri óre 5wár dormiyanor mazé en hoiyé. Te ar ítararé kidnap goijjé de zaga óilde ziyán néki Cóñçobilor zibá néki zadi asé de asé, zadir dhákottún ítararé kidnap goijjé de. Ar ze 11 Ruáingga koumoré kidnap goijjé de asé, ítara ondila manúic, zetará néki nizor fara sáriyoré oinno zagar mazé gilgói. Toi ze zagar mazé gil de asé, éçe honó ítara racon hána fani nóliza. Toi ítara sirif nizor farar mazé hána fanilla gil de thaimor mazé, mani hána fanilla wapes zargói de thaimor mazé ítararé endilla zadir dhákottún 13 taríkor din 11 hañsé hañsé Ruáingga koumoré Mog bagittú mani ki nohó endilla hodún manúic ókkol aiyóre Mog bagi zalem ókkole kidnap goijjé de eriya, buijjó né ze? Yían óilde 13 taríkor mamala. Yar baade abbar 14 taríkor din 100or uore uore Ruáingga koumoré Mog bagir torfóttu endilla bilor mazé guli mariyóre komotta bicái félaiyé hoiyé de endilla arekkán hóbor. Toi iínor mamala óilde ódode endilla zetará néki ódode 13 taríkor din endilla nizor farar mazé kessú hána fanilla gil de endilla bóli hoór, ziínor mazé gura bura hoicá bekkún miyaiya zuaiya manúic, farailla manúic ókkol. Ítara binná gil 13 taríkor din házinna wapes ítara zeçé gilgói de asé dáiyoré, éçe zargói de thaimor mazé Mog bagi aiccé de yían zani fari baade, yían mazé dháke ziyán néki theram asé de asé, ítara theram goillíl goi. Toi theram goillíl de éçe ratiya éçe accíl. Te éçe Asir mazé ratiya Mog bagi ókkol giyé, Mog bagi loiyóre militeri loiyóre maramari óiye. Te maramari ói baade binna thaim ói giyé goi. Te binna thaim ói giyé goi de thaimor mazé ódode mani ki nohó maramari accíl ódode kessú binna yó. Te Ruáingga ókkol ódode theram ódode mani theram sáriyóre nizor jan basaibólla dár goi de thaimor mazé endilla bilor mazé 100or uore uore Ruáingga ókkol ínoré endilla guli mariyóre binna thaim 14 tarikor din binna mani bicái félaiye en hoódde eriya. Zinor mazé niki dhoilla dhoilla miyaiya zuaiya mani gura gura fuain suain ókkol accíl. Toi yar baade endilla goto haliya aró ekkán mamala, zibar nam óilde Moloi Kolimulla, bafor nam óilde Hamidulla, ziba óilde Lawadong Prancir, zibare goto haliya binna 10ttu dóra 11 dormiyanor mazé mani ki nohó summa gane guli mariyóre mari félaiye Mog bagir torfóttu. Toi yar baade zin niki 13 tarikor din 11 maincóre kidnap goijjé de asé, baade 14 tarikor din binna 100or uore uore maincóre guli mariyóre bicái félaiye hoódde asé. Yar baade areggúa ziba Moloi Kolimulla goto haliya guli mari mari félaiye de asé. Ín bekkún honó fathi loi baza nai de endilla manúic, mani hóraf manúic no, awam pablik ókkol, ondilla awam pablik zetará niki nizor fara sári félaiye already yar age dáil goi de endilla manúic, wapes kessú nizor farar mazé hána faini lagil de endilla manúic, mani barir mazé hoito saile nizor jan basaiyóre ikkáttu ikká, ikkáttu ikká, honnór mazé jan basai faijjum. Dát accíle mani lorata ikkáttu ikká endilla accíle manúic ókkol eriya, buijjó né ziya. Te endilla códorainna awam pablik ókkol bekosúr manúic ókkolóre Mog bagir torfóttu Nakkotor mazé kessúre guli mari mari félaiye, ar kessúre endilla kidnap goijjé, beci ocántir sáñte mani ki nohó. Ziyán niki Nakkaindong asé de asé, Nakkaindongottu endilla uggúa Rohingya báiye hóbor gán more zanaiye, onorar hañsé zanaibólla buliyóre. Toi yar baade zin niki edin onorar añí eçé hoilam de asé, 11 hañsé hañsé Rohingya koumore kidnap goijjé de asé 13 tarikor din. Ítarare endilla mani ki nohó Nakkaindong adde Tamihalir dormiyanottún mani ki nohó ítarare kidnap goijjíl de eriya, buijjó né ze. Te háire onora acá gorir buzi faijjó buli, yián óilde Nakkaindongor, yar baade ziyán niki Lawadong Francis asé de asé, hínor mamala. Te foila cúruttu onorar ekkán añí video clip fúnai, video clip gán furana video saiyó, noya no. Zibá niki Rohingya koumor tas, buijjó né? Tañr ekkán clip. Toi yián fúnai de kessú yadgarilla buliyóre onorare. Rohingya koumor bútore kessú manúic dahá za de, kessú clip fúna za de, ARSAre zetará niki hámica naforot goré de, insa goré de endilla manúic, ehónor thaimor mazé Arkanor mazé zehón dóro gorí maramari soler, dhoilla bodhoilla Mog bagiye zulum goré Rohingya koumore, hoó de ARSA hoçé giyé goi, ARSA hoçé giyé goi, en kessú hotá hoó de asé. Ínor babote de añára hámica ARSAr babote adde Rohingya koumor azadir babote sirif ARSA buli hotá nai. Rohingya koumor ze honó uggúa hátiyar dóriyóre Rohingya koumolla bálai ham goríbo, ín bekkún Rohingya koumor matát tas. Buijjó né ziya? Añár nozdikot óilde endilla. Toi ehón Rohingya koumor tas honnúa dahá za onora hoi faro. Toi ínor babote mani onorar ekkán clip fúnai, se clip gán fúno, añára fottín huwát así, endilla códorainna awam pablikor hotá fúno. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. One hoódde añárar ARSA hoçé giyé, ARSA ye koumore basaibólla giyé hoódde no ni? ARSA hoóde híbar mazé tuáñr fua dila né, tuáñr bái dila né, tuáñr egana guccí dila né, tuñí ARSAr fúañti training diyaré de asé ki nam hoó, ó bái monot kessú no ainno, tuáñre buzái diya foredde. Tuñí ARSAr fúañti training diyaré fóuji boniyaré gaán loila né, toi tuñí ARSAr bajetor mazé hoówa thiañ diyó, ki goijjó? Toi thiañ yó no do dóile, tuáñr bái yó no do dóile, tuñí yó no do dóile, ARSA hoóde íba Arkanor uottí laimmé de no. ARSA hoóde íba tuñí adde añí. Tuñí añí zodi tuáñre sáñt no di dóile, tuáñre aró dóri di dóile, tuáñre de asé añí báte, faníye, bentise, tarár hoore, suore, hánaye, finaye, honó lainottí añí taráre musáda no gorí dóile, uggúa gaáno kini no di dóile, uggúa báiyo no di dóile, añíyo no zai dóile, añí ARSAr nam dóronor laik así né ze? ARSAye ki gorédde? Hén hoódde óile, ARSAttí Mog bagi loi larái gorón fóros nihi? ARSAye Bormáre attack goijjé, hálas Bormá loi ARSA loiyaré de asé ehón mokoddima soler, zaré ze félai fare. Óine ze ehón fura Bormár mazé tobadul hon ainné, fura Bormár mazé togaiyér hazoriya óiye, híin one hoi faro né ze? Bormá genocide háiyaré ehón Bormá fol ói giyé dé ni. Abar añáráre de asé hudu holot forai, uñíte forai maribólla, de asé kina hoó mosót kúli dedde ni. Giya de asé kina hoó, kodi ókkol búhi dóñte dedde ni. Héçe añárar koumore de asé kina hoó, nahál ziín asé, hítara uder dóri kúcir hóbor, kúcir hóbor hoói hoóiyaré. Hotá buzó né? Toi héndilla one yó incállah hoór hának báico. Ín hoói faida no faiba tuñí. Héen hoón mani ar hodún maincóre uñtái diyaré, mani de asé hítararé, de asé hítarar monor mazé de asé dukani don. Tuñí yó zodi ARSAr fúañti training no do dóile, no zo dóile, gaán loi to training loibolla, fouji bonibolla, maribolla, to ar honnúa giyé? To ARSA hoóde ibá de assonottú laimmé de no. Híba tuñí ar de aññí yó de. Aññí tuáñre musáda no gorí diya. Kiyólla aññí gumrá de hétolla. Tuñí añáre musáda no goró de, tuñí gumrá de hétolla. Óine? Tuñí Mog bagi fosón goríya de hétolla. Militari fosón goríya de hétolla. Tuñí Bangladecór mazé de asé gunda uçíyaré de asé foundeconor mazé kurul maijjó de hétolla ARSA boni no fare de. ARSA kiyólla boni no fare de? Bangladecór refugee kemor mazé de asé kina hoó zero point lóti loiyaré refugee kemor mazé de asé tuñí kurul mari foundeconor mazé hótom goijjó de hétolla ARSA ye fouji banai no fare de. Hotá buzí niya? Toi héçe bútore ziín háro solak asé hoór, Mongdu, Busidong, Rasidong, Aikká, Poktu, Mangfra, de asé ki nam hoó, héilla, de asé zedún asé, Fatturkilla, toi héçe fouji no bone kiyá? ARSA ye kucíc no goré? Héçe ARSAre nil sodda no de. ARSAre rasta dahái no de. ARSAre de asé duwa ban no de. ARSAre de asé ki nam hoó uggúa thiañ no de. ARSAr fúañti de asé geronor bútore asé de manúic uggúa fouji no bone. Toi ARSA ye difa ki loi goríbo? ARSA hoóde ibá de assonottú laimmé de no. ARSA hoóde ibá tuñí ar de aññí. Tuñí ar de añáre fura koume zodi sáan no goró dóile, hodúne 45 rail loiyaré, black list nizar de sáat dóile, ar hodúne gunda tulí diyaré foundeconor mazé mariyaré hótom goró dóile, de asé geronor bútore gine tabbe goró dóile, toi ARSA ki loi bonibo mor bái? Toi ya zettót mazé Mog bagiye Mog terrorist mari féler, ya ARSAre ladde né bái? Na, na, ARSA ye de asé Mog bagi loi ehóno fottín larái gorér né, gorér de híyan edde golot. Hí manúic mari félok na. Sáf gorí mari félok manúic hín, hínor ki dorkar asé? Kiyólla manúic hínore 8 bosór foijjonto, 12 bosór foijjonto ARSA ye ki hoiyé? Añára mustaraka kuwot banai, ducmonor gujja dhoóñr, ducmonor gujja dhoóñr, ei ducmone mari hótom gorí félaibo, tar 80 bosóror marer de, añárare ehóno marer. Mari hótom gorí félaibo, aijjó beggín de asé ki nam hoó, añára uggúa mustaraka kuwot banai. Tuáñra añáre gail dór, añáre cúor banor, añáre uñth thíkka gorí fuñdor mazé bouta lagai dór, aññí tuáñrare toó maf gorí diyí né, baade toó aijjó kena gorí de mustaraka kuwot banai. ARSAr fúañti hone, uggúa mastoró dei no fare ARSAre, uggúa mouloiyó dei no fare, awamó dei no fare ARSAre. Kiyólla, hítate zan diya foribó de, mal diya foribó de, tar tabbegiri háçai no faribó de, ei tar thiañr bunda loon no faibó de, lidari loon no faibó de, hétolla ARSAre honókiye dei no fare. Mane, kiyólla beggín beimanor adda. Beggín beimanor adda. Ei beimanor adda munafek de asé ki nam hoó, sussitín anari ókkol buzdil de asé ki nam hoó, goru dóñc. Hítara azadi lof faibo né ze? Ya ki to ARSAre lager hán nagane? ARSA ye ya larái gorér de hín de golot gorér de. Ebbe no gorón accíl. Kiyólla ARSAre de honókiye de bukot bazai no lo. Nizor koumore honókiye bukot bazai no lo. Uggúa bajet banai no do. Uggúa fouji no bono. Uggúa training ola no bono. Uggúa gaán loiya no bono. To ARSA hoóde ibá assonottú laimmé de no. ARSA hoóde ibá hé zobinottú uthiyé de. Hé zobinottú uthiyaré hé zobinor maincóre esela goríbolla saiyé de. Aiyó gaán logai, aiyó training logai, aiyó fouji bonogai, aiyó mari. Hén hoóde ARSAr hotá fúinne né, ARSAr amiror hotá fúinne né, Muhaddes sábor hotá fúinne né, honókiye no fúne. Yiánore damot dano de, hé boiçókot dano za. Uggúa bosór thiañ, 10-12 bosóror mazé uggúa thiañ no de dóile, uggúa boiçókot no za dóile, hítar tinara gada anari nahál ar asé né ze? Mog bagiye 10 thiañ hamaile 5 thiañ de asé Mog bagir bajetor mazé diyé. Fua duwa táile dinúwa de asé Mog bagir de asé thimor mazé diyé. Mane, te héngori tará thim banai de, héngori bajet banai de. Te Ruáinggaye ki diyé? Fuaye no de, nize yó no za, nizor báiye no de, nizor honó uggúa ekanaye no de, thiañye no de. Te ARSA ye tuáñlla larái ki, ARSA ye tuáñre keéngori bañsaibo? Te añárar uggúa awam pablik bái beci cúndor goríyore buzái di aiccé, hás goríyore añárar Ruáingga koumor bútore, hár uggúa Ruáingga koumottú endilla buz aiyón sa. Buzí faijjó né ziya? Báiwar beca beci gorí aññí hás gorí báiware no siní, nammáno no zaní. Beci kúci hoilé beci kúci laiggé añáttu hotágan fúniyore, kiyólla hoddé hoilé, yían fúniyore aññí nize uddúa beca beci ibrot hásil gorí faijjí, onorá ibrot hásil goríbolla bóli aññí kilíkkan diyí di. Buijjó niya? Te aziya onorá sóbe enol añára Rohingya koume dóro óibolla bóli kucíc goillé, Bangladecór zero pointor mazé só. Buijjó niya? Rohingya koume modot gorédde nahái noloiyóre, íinoré ítara zaiya nozafán, íin loiyóre Rohingya koumoré dóro goríbolla bóliyóre loçí ogeira banadde, onorá hoi faro tó. Íinoré zaiyóre bóle uitará azad gorér goi. Buijjó niya? Aró hondilla hondilla hóraf hóraf hotá ókkol hoiyé dé onorá fúinno. Buijjó né? Toi Rohingya koume lorái goríbolla bóliyoré, doro óibolla kucíc goré dé, íinoré tuáñra bigaçibá. Rohingya koumor azadilla zetará kucíc goríbo, ítaralla lamba lamba habos wagera lekí, statement ókkol lekíyoré hóraf banaibólla duniyar muúntu tulí dóriba. Te foóila cúruttu e bái uáiye hoiyé fán, zibá niki ARSA hoódde asé, ARSA mazé manúic ziín niki asé dé asé, íin honó assanottú fírista lami aiccé dé éen noó. Íin óilde añára tuáñra Rohingya koumor fuain ókkol, báiyain ókkol, fuain ókkol, baf ókkol. Buijjó né ziya? Añára tuáñrar bútottu aiccé dé éndilla manúic. Zetará tuáñra Rohingya koumor bútore kessú maincé, aññí bekkúnoré hoiddé noó saiyó, kessú maincé taráre lá modot gorár hotá baad do, tarár mazé uggúa nizor fuaindóttu manúic dibar hotá baad do, tarálla dua gorár hotá baad do, ek goróc bát dibar hotá baad do, ettére ek, mani ki nohó, ek golóc faní dibar hotá baad do. Taráre hoçé hoçé asé, saái saáiyoré Bangladecór mazé tuáñra dóri dór, Bormár mazé Mog Bormáre dóri dór, farat gúilto nodór. Buijjó né? Hoçé mani ki nohó, mani ki nohó, bafdadar dina ducmonor dóilla. Buijjó né? Te manúic íinor uore tuáñra acá borosa kiyólla gorór? Tuáñra taráre fosón nogoró, taráre thiañ modot nogoró. Tuáñra nize bazi lorái goró goi né ya. Tuáñra nizottún góror mazé beçain asé, fuain asé, fuain asé noó né. Zetará munafek ókkol hudúne óiya noóiya hotá hoódde asé, íinoré aññí hoóidde. Hudún eçé mani tec mari mari hudún hotá hoódde fúna za hás gorí gorí ya. Buijjó né? Te íin nize bazi goró goi na. Hé, Bangladecór refugee kemfor mazé tuáñra itará zindigi bór Arkan 5 mac, 6 mac, 7 mac izi bizi zongolor mazé thaim guzariyóre nizor fuaindór muk saitó zade eçé. Hé, tuáñra hén mazi boni, sain mazi boni, endilla awam pablik boniyóre taráre dóri dóri baijja baijja zorai diba, haçi félaiba, mari félaiba, dóri diba, óiya noóiya bazai di diyóre. Hé, taráttuno fuain ma baf egana guccí bekkún asé noni bazi ól. Hé, hárikan ozerai. Allah añárar Rohingya koumoré hedayet douk. Aziya foijjonto só, Mog bagiye hoódde, añáráre eçé tuáñrattu etozon fuain diya foribó, fuain di nofaródde hoilé tuáñrattu thiañ diya foribó. Dór taráre. Buijjó né? Honó fikir sóra. Ó mare hoóde, thiañ diyé hoóde, basi baijjé hoóde, cúkuriya gorór. Lekin e thiañgin zodi sóiyi rastar mazé estemal goríta, buijjó né? Rohingya koumolla uggúa bol óito. Ar ze fuainnín tuáñra aijjó foijjonto ohónor thaimor mazé dór, Mog bagir mazé dór. Buijjó niya? Íin Mog bagi dór de ítara Rohingya koumor bálai goríbo de, e Moge Rohingya koumor bálai saá néki? Hé, e fuainnín zodi golot rasta mazé nodiyóre nizor rasta mazé dita, hé, Rohingya koumor bálai noóito. Buijjó né? Ítara Rohingya koumolla lorái gorí nofaitto, koumoré basai nofaitto. Aijjó foijjonto de uitarare mani tuáñra thiañ modot nogoilleyó, tuáñra tarare dóri dileyó, nizor jan mal izzot nosaiyóre de ítara tuáñralla buli aijjó foijjonto añára foittó din fúnir. Buijjó né? Mog bagi loiyóre folana zaga mazé folana ARSA loiyóre lorái gorér, dosana zaga lorái gorér, folana zaga lorái gorér, etuggún Mog bagi gorí mori giyé goi, etoba Rohingyar fuain cóhid ói giyé goi. Ín de añára tuáñralla gorí deri, Rohingya koumolla gorí deri. Hé, aijjó foijjonto añára Rohingya koumottú buzíbolla buliyóre moka asé, kucíc goró bazi ól. Buijjó né? Añára Rohingya koumottú dóro óibar mani ki nohó thaim ói, mani giyé goi. Buijjó né? Yattú beci age dór añára Rohingya koumottú dóro ówa foitto, mozbut ówa foitto. Aññí tuáñrare nohoóidde ki tuáñra ARSA goró, gite goró, uite goró goi. Rohingya koumor bútore aró bála bála fathi ókkol asé, zetará mozbut fathi ókkol asé. Buijjó né? Golot rasta mazé estemal gorónottú aré, golot rasta mazé estemal ónottú aré, sóiyi rasta mazé estemal ó. Nizor koumottú ehón ahéri rasta ói giyé goi. Buijjó niya? Toi sóiyi rasta mazé aiyóre bekkún mili zuliyóre ham goró, mili zuli nofaillé itará eddíkkattú zane, tuáñra eddíkkattú zai, nizor koumoré nofúrai ducmon loi lorái goró. Moka yían asé diya. Te háire acá gorí buzí faijjó báinol, faillé video mumike mari diyo. Assalamu alaikum.